A bhFonn tradú, cén chuí a bheith tá úsáid amháins as TradTG4. Go isteach ar YouTube agus cúrda an chainéal TradTG4. Té díreach híos sonraí a chainéal agus tá tábán dar a bannam faoin. Is den sin tá Seinnliostaí jonta amach gan na faoin dhifriúla, rialaní, perch, cornfipi, polcaí, sleamhnán is rilla. Bé tú an díreach isteach ar ún áirid agus cleachta leis na ceoltarí traidisiúnta is fearr in éireann, agus fólam iomair mór fún wahab. Bon tar bhás